Angharad ydw I, a dwi'n un o rheolwyr polisi'r mudiad. Byddaf yn eich tywys drwy fersiwn newydd templedi'r polisi Iechyd, Diogelwch a Lles, a'r polisi Cau Dros Dro, Ymateb i Ddigwyddiad o Argyfwng. Mae bron i 10 wedi mynd heibio ers i ni lunio'r templedi Polisiau rydym wedi bod yn diweddaru a rhannu gyda chi. Dros y blynyddoedd diwethaf, mae nifer o newidiadau a datblygiadau i'w ystyried fel rhan o waith pob dydd yn y Cylch Meithrin. O ganlyniad, daethom i'r penderfyniad y byddai'n syniad i ni ddrafftio fersiynau newydd o'r templedi a diweddaru'r atodiadau llyfr mawr piws cysylltiedig ar eich cyfer. Rydym wedi ceisio cadw pob dim mor syml ag sy'n bosib, gan groesgyfeirio at ddogfennau mewnol ac allanol eraill, mwyn osgoi dyblygu cynnwys lle bo hynny'n bosib ac yn briodol, ac i osgoi gorfod diweddaru fersiwn newydd o'r Polisiau, bob tro y mae'n newid rhywle arall. Rydym wedi cynnwys datganiad polisi clir a chryno ar ddechrau'r polisi Iechyd Diogelwch a Lles. Gyda'r cynnwys wedyn yn dod o dan y pennawd, mae'r Cylch Meithrin yn ymrwymo i wneud hyn drwy yn hytrach na cod ymarfer. Mae is-deitlau ar gyfer diogelwch tân, cymorth cyntaf, diogelu, codi a chario pwysau a trafod a llaw, cario a symud plant, hylendid a diogelwch bwyd, iechyd a hylendid personol, lles, chwarae risg a plant sy'n cysgu ar y safle. Rydym wedi ceisio cadw'r angen i addasu'r testun i'r isafswm posib. Mae unrhyw ddarnau sydd angen ystyried addasu yn goch yn y testun. Mae'r adran plant sy'n cysgu ar y safle i gyd yn goch, gan ei fod ond yn berthnasol os yw eich Cylch Meithrin angen sicrhau gofod diogel i gysgu os yw eich cylch yn derbyn plant dan 2 oed. Mae'n siŵr eich bod yn gwybod bod y polisi Cau Dros Dro, Ymateb i Ddigwyddiad o Argyfwng, yn cynnwys canllawiau cloi lawr neu'n lockdown. Rydym wedi ychwanegu cynnig lloches dan do, hynny yw dod â'r plant i mewn o'r tu allan am rhesymau diogelwch i'r polisi hwn. Ein bod wedi ceisio cadw'r angen i addasu'r testun i'r isafswm posib, rhaid i chi addasu neu ddileu'r darnau sydd yn goch yn y testun i ateb gofynion neu weithdrefnau penodol eich cylch. Ble rydym yn cyfeirio at ofynion statudol penodol, enghraifft gofynion yr asiantaeth iechyd a diogelwch, rydym yn cynnwys hyperlinks yn y testun i'r tudalennau perthnasol ar y we. Yn ogystal â'r wybodaeth defnyddiol o asiantaethau eraill, mae'r polisi Iechyd Diogelwch a Lles yn cysylltu gyda nifer o bolisiau eraill. Mae'r rhain wedi amlygu yn y testun, ac mae rhestr lawn ar ddiwedd y ddogfen. Yn yr un modd, mae nifer o atodiadau'r llyfr mawr piws yna i'ch helpu ateb gofynion y polisiau, ac mae rhestr lawn o'r rhain ar ddiwedd y polisi perthnasol, ac wedi amlygu yn y testun. Mae nifer o'r atodiadau wedi ei ddiweddaru i gyd fynd gyda'r fersiynau newydd, ac felly rydym yn awgrymu i chi ddefnyddio'r fersiynau sydd ar y fewnrwyd yn lle unrhyw fersiwn rydych wedi safio i'ch cyfrifiadur personol. Beth nesaf? Ewch ati i fabwysiadu'r fersiynau newydd ar gyfer eich Cylch Meithrin, gan sicrhau eich bod yn gwneud unrhyw addasiadau sydd angen, ac wedyn newid llyw'r testun i fod yn ddu i gyd. Os oes cwestiwn yn codi, cysylltwch gyda'r adran bolisi ar polisi@meithrin.cymru neu cysylltwch gyda'ch cydlynydd cefnogi lleol. Rydym yma i'ch helpu.